Club Junta, building better Africa. Maswera banji amalawi nonse chigawo chakumasulu. This is Comrade Mtanywa on Limpopo FM. Akuti tamvatu akuti inuyo ndino akondwani. Andu azingwa akupasidwa ma information onama ndenkati mwakuti akazaonda hule abire lalata ngati akazanu anapezeka pa social media akuvula zovala ndekuti mkazi wina aliyese azakhalaso choncho. Limpopo FM ndi Comrade Mtanywa malawa mbiri akhala kuimba matelefoni. Comrade Mtanywa kodi zama demonstration zakhala banji amalawi sindofuna kutengerani mtunda otali chigawo chakumadzulo ndingoyankhula mwa apo ndi apo zambiri ndibwere nazo chigawo chakumamawa. Choyamba amalawi ndofuna ndikuwuzeni zonoti ma demonstration ayimikidwa osati alepereka. Pamene papa mundimvesi ma demonstration ayimikidwa osati alepereka. Chifukwa kulepereka ndikwina kuyimisidwa ndikwina. Ne ma demonstration ayimikidwa pasifukwa tinaona kalata pa social media imene DC apalani analemba kunena kuti ma demonstration sayeneka kuchitika chifukwa chonoti apolisi kulilongwe akhala ali ndi ntchito zina. Apolisi akhala ali ndi ntchito zina. Koma Malawi mukuziwa chani? Mulungu ndi wadongosolo. Akafuna kumchitisa munthu manyazi amatha kumchitisa munthu manyazi. DC ayankhula kunena kuti ma demonstrations sakuyeneka kuchitika chifukwa chonoti apolisi akhala akugwira ntchito zina ndesi kukhala apolisi onoti akapereke chitetezo. Choyamba ndizomvesa chisoni ku community kunawuli apolisi amene amapereka amaponya matiye gas. Fuso ndonoti amazatani kumene kuja chifukwa iwowo analali ndi ntchito zina. Choyamba ndi chimenecho. Kwa nthawi yoyamba m'Malawi taona boma likulola anthu kumayenda ndi zikwanje ndipo apolisi osamanga wina aliyense. Kwa nthawi yoyamba tinali ndi Bakiri Muluzi zimene zisi zinachitikepo. Tinali ndi Peter Mutharika zimene zisi zinachitikepo. Tinali ndi Malemu Bingwa Mutharika zimene zisi zinachitikepo. Tinali ndi amayi Banda Joyce Banda zimene zisi zinachitikepo. Zikuchita kuonesa kunena kuti utsogoleri umene tili nawo pano ndi wopepera. Utsogoleri umene tili nawo pano ndi wa sataniki. Chifukwa munthu akakhala wa sataniki samamva zonena za anthu. Amalawi mundikhulupirira. Chifukwa maiko ena akamaona zimene zija security ya dziko lathu ili bwa anthu kuyenda ndi zikwanje olo aame kukapezeka pamalopo kuti akapereke chitetezo. Chifukwa tikhoza kumaona ngati akapambana ifeyo aboma lino tikuyendesa bwino tikunyada tikutani. Koma funso ndilonena kuti maiko ena
pamene aona zikwanji akufunsa ati kunena kuti kodi ku Malawi are you having a police zimene tu anthu akufunsa m'mayiko. Ndayimbiridwa ndi wamkulu wa polisi wa ku Eastern Cape, ndayimbiridwa ndi wa polisi wa ku Eastern Cape akundifunsa kunena kuti zinatu limene ndimadziwika nalo ku South Africa ndila Thabo. Ku South Africa amanditchula kuti Thabo. Akundifunsa kuti Thabo is how police they work in your country. Mwasonyesa uchisiru a police nonse. A polisi ya ku Malawi mwaonesa uchisiru wanu chifukwa anthu sanga maende ndisi kwanje osapezeka galimoto ya polisi. Mukuti kuli police mobile force imene iri ku force kungokhala kumadikirira kunena kuti tikumfuna Ntanyiwa, kumadikirira kunena kuti tikumfuna Norman Chisale, kumadikirira kunena kuti tikumfuna Chihana, kumadikirira anthu kubwera ndisi kwanje. Enda Malawi ndizomvesa Nixon tomorrow ndikubwera ndi ma details kwagwidwa wa polisi lero wa NIS National Intelligence Service wagwidwa. I got all information in my phone. Wagwidwa wa polisi amene wakhala akumakalowa ku nyumba kwa Peter Mutharika ndipo wavomereza kunena kuti ndinatumidwa ndachimwendo kuti ndikamuphe Peter Mutharika. Ndinatumidwa ndi aximu wanga kuti ndikamuphe Peter Mutharika. I got all the messages. Mawa ndikuwerengerani ma message amene tampeza ndi munthu uyu. Ndatitu ndili ku Lilongwe ndigonaso mu Lilongwe muno pano paso ndili mu Kawale. Panopa ndikuyankhula pano ndili mu Kawale, ndili malo ene ake pe basi kumwa zozizindisa kukhosi. Wa polisi a Malawi wagwidwa zomvesa chisoni. Wapezeka ni ma message onena kuti mawa Malawi ndikamakuuzani mukhumudwa. Anatumidwa kuti akaphe Norman Chisale. Can you believe? A polisi atangomva kuti munthu amene wagwidwa kunabwera magalimoto pafupifupi 12. Tamva zone kuti kuno kuli wa polisi amene wagwidwa. Omweyo to amanena zone kuti sangapezeke akupita kukagwira ntchito zina. Lero kungomva kuti wa polisi wagwidwa akubwera. Ndemwanyatu wagwidwa waulula. Mungakhulupirire kunena kuti wa polisi waulula kunena kuti Lazarus Chakwera ananduza zonena kuti ndimuphe Peter Mutharika. Ndikuti mawa ndikuponya china chilichonse ali nanga ya kuchikangaicha. Agape Kombe chifukwa chani munasankha kupanga zawo chifwamba ndapanga kafukufuku za Agape Kombe ya Malawi ndipo satana ndoipa kwambiri. Agape Kombe you need to repent. Ndapanga kafukufuku ya history ya Agape Kombe. Agape Kombe, he is a good person. He was a good person. Not he is a good person, but he was a good person. Anali muntu wabwino Agape Kombe. Sindikudziwa kunena kuti chimzimu choipa chimene chinamulowera chinachoka kuti.
napita ku Kasungu ndakapeza information ya Agape Kombe. Aliyense amanena zonoti Agape Kombe munthu wabwino, Agape Kombe munthu wabwino, Agape Kombe munthu wabwino. Palibe munthu amene wanena dzina loipa la Agape Kombe Amalawi. Komano ndizomvetsa chisoni kunena kuti lero lino tikamanena za Agape Kombe ndiye kuti tikutchula za zinthu zoyipa. Wagwiririra mwana, wapita kukaocha ofesi ya UTM, wapita kukapanga zakuti. Anthu aku Kasungu akuti ife tikumuziwa Agape Kombe ndi dzina labwino, ndipo sitikudziwa kunena kuti makhalidwe oyipa watenga kuti. Kodi wakatenga kwa nzake amagulisa zipandeyi Agape Kombe? Ndafufuzatu mbiri yanu. Aliyense amene ndakumana naye, aliyense akungolera kuti Agape Kombe Agape Kombe munthu osazidwa ndi Mulungu. Aliyense akungolongosola kunena kuti Agape Kombe munthu osazidwa ndi uzimu. Agape Kombe chimene chinakupangisani kuti musinthe ndi chati? Amalawi ndifuna ndikuwuzeni nkhani ya ma demonstrations amene ayimikidwawa. Ma demonstration akuchitika, ndipo ndikufuna ndikupempheni Amalawi nonse. Ma demonstrations amene akubwera chifukwa anthu akuona ngati alipereka ma demonstrations sanalipereke. Tithokoze kunena kuti mashini obera zisangwaja athawisidwa, apita ku area 30, komanso ena zatengedwa zapita ku State House. Mawa ndibwera ndikuwuzeni anthu amene anamtuma wa polisi kuti aphe achisale, kuti aphe Peter Mutharika. Ndibwera mawa ndikuwuzani Agape Kombe mu umoyo wawo wa Chikristu ndi kumene aloweraku. Mawa ndikubwera ndikuwuzeni, ndipo ndikufuna Amalawi ndikusimikizireni kunena kuti ma demonstrations akuchitika, sakulephereka. Ma demonstrations alero anatumizidwa ana kuti apitani mukapange ma demonstrations iwa, koma ifeyo titayankhula ndi akuluakulu ndipo tashauta, ndipo mpaka wamkulu wina wachita kunena kuti Comrade Ntanyo, we understand, komano tikhululukireni. Nde ma demonstration amene akubwerawo Lilongwe mukonzeke. Ndikuti ma demonstration milandu Amalawi iliko lachisanu, milandu ili ku koti. Akoti akufuna aziwe amene analoleza apalani kuti aimise ma demonstrations. Koti lilo lachisanu, nde kuchoka lachisanu timva chigamulo chimene chiperekedwe. Ma demonstrations aliko wiki ya mawa lachinayi kapena lachisanu. Ma demonstration akuchitika mu Lilongwe, whether someone like or not. Ma demonstration akuchitika, ndipo azikulu amene akuyendesa za ma demonstration iwa andipempha kunena kuti Comrade Ntanyo, just hold on, zimene umafuna upange, chifukwa tu zimene ndimafuna kupanga inezi ndizonena kuti ndimafuna tidziwe anapha Chilima ndi ndani. Ndenda imikidwa kuti ndiime kaye imene ikisungire nthawi ya kampeni. Akuti tisungire nthawi ya kampeni ikayambika ndene ndisabwere ndi audio Amalawi asaziwe kuti kodi amene anapanga chipongwe ndege chakuti igwe ndi chani. Ali Comrade zimene zizikhala bwanji
musadandaule maodioziwo ndatumizaso ndapasa anthu ena in case ine nditaphedwa maodioziwo azakhala kuti atulukanso. This is governor Itanywa oripopofewa. Kuti fulumira anajagaka amala umusadandaule audio report audio imupasidwa IMCP akuona ngati ndochenjera koma tutitana nawo anamizidwa akuti akhumuleni Mtanywa zina lawo ndi Kondwani. Kamari ndemumaliza kwagwira anthu dziko la Malawi ndipo mwanamizidwa akondwani na nkhumwa ndamene amanamizidwa amene ndi wakuti Amalawi ine ndine nzika ya kuchira Zulu kwathu kuchira Zulu. Ine ndikuchokera pakhomo pamene panachokera John Chirembwe. Mpakatwa Benilongo kumuimbira munthu wina wake kunena kuti timaona ngati dzina lake ndilimeneli mwaponya Benilongo mwaponya. Demonstrations amene akubwerawa chifukwa cha zimene zachitika lero. Tapempha zipani zonse zotsutsa kunena kuti ngati mukufuna kunena kuti mulamulire dziko lino tikufuna mapresident anu abwere pa ground. Netanganizani atupere mulozi kubwera pa ground. Tango ganizani adati kubwera pa ground. Chokhumudwitsa chimene ndikufuna ndichiyankhule madzulo ano kaya amene mmakonda chipani cha DPP mudane nane ine danani nane palibe vuto koma ndiyankhule zona zake zenizeni. Chokhumudwitsa chimene chachitika mu tsiku la lero ndi ma demonstrations aja akanakhala kuti amachitika ma demonstration aja sakanakhalabe bwino koma chifukwa chonoti Mulungu wathu ali ndi kuthekera ndikufuna ndiyankhule a DPP mawa muimbirane matelefoni a DPP mawa mukhale pasi a DPP muyankhulani. Ineyo ndine okhumudwa ngati comrade Mtanywa osati enawo sindikuziwa koma ineyo ndine okhumudwa. Choyamba mwakatenga anyamata agangata kutenga ukupita kwa ino agangata mwakatenga anyamata akulilongwe anyamata amene anapita anyamata amene anapita kuchikangawa kukapha anthu 9 aja. Inuyo ndikukatenga anyamata amene aja kuti akatetezere ma demonstration anu. Munaganiza bwanji agangata a DPP ndikufuna mwaitanise agangata mukhale nawo pansi ndipo ndikufuna ndikuuzeni kunena kuti agangata ngati mmaona Amalawi kulilongwe
akukusatirani chifukwa cha zina la DPP. If you are planning to leave DPP kupita ku MCP, anthu amene aja sazakusatirani ndikuti ndikufuna ndiyankhule inu aku DPP, a General Secretary, a Peter Mutharika, ma demonstrations awa asanachitike, you need to call Gangata mukhale naye pansi. Zimene apanga agangata ndizola kuika, sangapite kukatenga achina Eric Pagamisa, sangapite kukatenga achina Dala Kadula, sangapite kukatenga achina Mullo kunena kuti akakhale oteteza mabodyguard, oteteza ma demonstration amene akuchitika. Ndani Malawi amene sakudziwa zonoti anthu awa achina Mullo, achina David Malamula ndi anthu osokoneza. Lero agangata mungamaka atenge anthu amenewo nkunena kuti tiyeni mukatithandizira kutitetezera. There is something fishy. Agangata, we are suspecting something. We know you grow up in the ghetto, akozokala anyamata amene mwakula nawo limozi. Komano apapa ndiye agangata ndi Sanami mwandikhumudwisa. Ndikuyankhula ngati comrade Ntanyiwa, ndili wokhumudwa kwambiri. Ndili wokhumudwa chifukwa ma information amene ndapeza kuchokaso kwa NIS anga akunduza zonena kuti you made a big mistake, because anthu omwewo amene agangata munachita hayala ndi omwewo amatenga ma information kumaka apasa a Richard Chimwendo Banda. Mundikhululukira. Amalawi ndikatero sopar. This is ndikuchoka ndasiya utenga a DPP ma demonstration amene akubwera kusogoloko tikufuna tione zona zenizeni. Sit down with Gangata, watipangisa manyazi Gangata. This is Comrade Ntanyiwa on Limpopo FM. Agangata munaganiza bwanji kukatenga achina Eric Pagamisa kuti akakhale okutetezani pamene papa tili mukafukufuku tikufuna tikuziwa. Ndamva kamphekesera kena kake. Amalawi aku Central Region adayika chikhulupiriro mwa inu mukufuna mwakhumudwise. Kapena zimene ndamvazo ndizoona agangata, zimene ndamvazo ndizoona. Ndikuti anthu akumazaza pa msonkhano aja akuzaza ati chifukwa cha zina la DPP osati chifukwa cha Gangata. Ndemwina musatha kuzinamiza kunena kuti no anthu awa akubwera chifukwa cha ineyo nde nitachoka kuchipano nkuti kupita kwa MCP anthu azabwera. Ndikupereka utenga ku DPP kuchipani
chonse cha DPP Central Executive Committee aitane na Gangata Mafusi anaganiza bwanji kukatenga achina Eric Pakamisa kuti akakhale achitetezo aiwo. Ndifuna ndidziwe pamene popo Amalawi ma demonstration iwo asokonekera chifukwa cha ndondomeko yoyipa imene anayikhazikitsa Agangata. This is Comrade Daniel on Limpopo FM. Ali comrade ino ndino activist weniweni osayang'ana mbali. Nakasando amata amene ndi wa DPP. Ine si wa DPP itu. Ine si wa DPP. IUDF anditukwana ine si wa DPP. Ine si wa chipani. Ine ndimangofuna ningonena zona zenizeni. Mwatipangisa manyazi Agangata. Chikaosha kumazulu Limpopo FM tikuti mawa tikupasirani zonse tikuti wa polisi to wagwidwa wa NIS wagwidwa tikupasirani sole dzina lake kuti wa polisi amene ndi ndani ndipo ma message amene wakhala akulumikizana ndi anthu tili nawo pa Limpopo FM ndipo anthu amene anamutuma wa ululaso a president atsiko lino ali mkatimo autana mtuma kuti akampepitwa Mutharika komanso amupe chisali. Kuti ma demonstration aimikidwa osati alipereka ayawala wansondo mukapangenso plan yanu simwaja ma 100,000 this time around muzalandireso amemandrama zimene zija ndeti zaona kuti zizakhala bwanji. This time around Peter Mutharika akubwera pa ground mubwere musamuphe Peter ground. This time around kubwera Enoch Chihana pa ground. This time around kubwera atupele molosi. Amalawi musadandaule takakamiza anthu ngati akufuna kulamulira dzikoli atibweresere ma president awo abwere pa ground ndi ativomereza kunena kuti tibweresa ma president athu. Ulendo no tieni. This is Comrade Daniel watuona ni mawa kuti tizatambasule ntambeu umene wangu mangidwa tumasule Amalawi audziwe. Club Junta, building better Africa.